Alexander the Great, ami khan etu manu jane. Jun toh hoishe koile toh adha dunia toh tai conquer kurishe. From Greek to India tak tai laga vast empire tai conquer kurina thake manu ekta ase. Alexander ketia tai muribole thakishe, tai laga bisna te muria la jaga time te para tai tai laga generals khan ke matishe. Generals khan ke mati kena, moi muri ja pichete moi laga tinta wish ase, etu wish tu fulfill kuri dibi de, ena koishe. First wish tu hoishe koile tu, moi muri ja pichete moi laga coffin tu hoishe koile tu best doctor khan para hi moi laga coffin bukhibo. First wish tu etu. Second tu hoishe koile tu, moi kiman moi laga dhun sampatti, gold, silver, precious stone khan ase, moi laga coffin bukhia time te etu khan tu rasta te phelai phelai kena moi laga dhalibole laga jaga na puncha tak, etu moi para kiman moi laga dhun sampatti ase, etu bichai bichai kena jabi. Aro third tu koishe, moi laga hath tu hoishe koile tu hawa te coffin laga bahar te ena kurina sob manu moi laga hath etu dikhibole dibi de, ena koina tai laga etu tinta wish tai laga generals khan ke matishe. Generals khan tu confuse hoishe, aro tai ke koishe, "Raja, etu laga matlab tu ki ase? Ami khan ke bi koi dibi na," ena koishe. Raja para koishe, "Doctor khan para ami laga coffin bukhibi koa tu hoishe koile tu, jitia time ahi jaise, jitia etu prithibi choribole laga time ahi jaise, muribole laga time ahishe koile tu, dunia laga kuntu best doctor hoile bi etu ke bhal kuribo naparibo de. Dunia laga bhal vigyan hoishe koile bi etu ke changai kuribo naparibo." Etu karne first etu. Second tu hoishe koile tu, ami kile ami muria la jaga te ami ke enka dhun sampatti, silver, gold khan bichai kena jabi koishe koile tu, prithibi te apni kiman dhon daulat thakibi, apni kiman kamai kena thakibi, last te etu khan sob chari kena jai jabole laga hi ase. Ami logote kiman wealth thakibi, ami laga kiman bank balance thakibi, ami laga kiman dangor building thakibi, etu sob tu hoishe koile tu chari kena jai jabole laga hi ase. Third tu kile tai laga hath tu hawa te swing kuribi, enia koishe koile tu, etu matlab tu hoishe koile tu, manu khan janibo karne, etu dunia te moi khali hath ahishe, aro ami khali hath jabole ase. Etu prithibi te ami thakia tu hoishe koile tu khali hath para ahishe, aro khali hath para jabole ase. Aro etu bhal somoi tu hoishe koile tu time hi ase. Etu karne apni aro ami laga jibon te time khotom noha age te ami khan bhal kam tu kuri lobo lage. Apni aro ami laga jibon te time thake time te ami khan bhal kam tu hoi jabo lage. Time tu hoishe koile ami khan etu prithibi te thake time tu hoishe koile travel kure laga ekta check nishina ase. Etu time tu hoishe koile ekta ami khan travel kure laga check nishina. Aro etu time tu hoishe koile bishi limited ase. Etu time tu hoishe koile bishi komti ase. Etu karne ami khan etu time chola tu hoishe koile tu wisely chola bole karne. Kunba manu apni laga presence lagi ase, nohoile bi kunba manu apni laga modot lagi ase koina, apni laga time ulai kena etu manu ke dia tu hoishe koile, apni laga portion ekta apni bi tate ase koina dia laga etu time tu important ase na. Etu karne ami khan etu prithibi te thake time tu hoishe koile tu ami khan laga time, ami khan dibole laga time te ami khan dibo lage, ami khan ki modot kuribo paribo lage, ami khan etu dibo lage. Kile mane Alexander para koa nishina, time ahishe koile tu best doctor bi ami ke heal kuribo naparibo. Ami tu etu dunia te kiman kamai kena ase, sob chori kena jabole ase. Ami hath khali ahishe, ami hath khali jabole ase. Khali ami khan logote thakia tu hoishe koile tu time hi ase. Aro etu time tu sob manu karne precious ase. Bible te bi koi dia nishina, age te moikhan puri nishina na, bhal time thake time te apni aro ami bhal kuribole laga kuri lobo lage de, etu koi ase de. Bhal kuribole laga kuri lobo lage. Aro etu bhal time thake time te hi ami khan Isor ke bisari lole hi ami khan karne labh ase de. Kile mane ami khan etu prithibi chhori kena ja homoi time te bhal manu hobi, bia manu hobi, ami khan sob ekbar te Isor laga face tu dikhibole ase. Etu din te apni jodi bhal kurina thakishe koile, apni Isor laga face tu dikhi na, apni sorgo rajya te dikhibole ase. Hoile bi apni laga jibon tu apni thik thake na koile, Isor laga face tu dikhibo, hoile apni norok te jabole ase. Time thake time te, ami khan etu time tu precious ase. Aro ami khan sob laga life te etia aji moikhan kiman jon thaki ase, ami khan laga sob laga life tu count down te ahi ase de. Ami khan sob manu bi din te, mohina te, second te ami khan laga life tu khotom hoi jai ase. Etu karne Olop homoi pa time te, etu saas thake time te, etu time tu loina ami khan Isor ke seva kuria, Isor karne khara kuria, bhal kam kuria, dukhiya manu ke uthai dia, lagia jaga te ami khan laga presence etu ketia bi loss nohoi. Etu karne ami khan sob manu bi etu time te zinda thake time te ami khan laga morom bi di kena ami khan ashirwad kuribo koi kena etu kotha koi kena share kuri ase. Hune manu sob Isor ke ashirwad kuribi. Amen. Praise God.